Ҫӗршывӗпе те чи сумлӑ театрсенчен пӗри Чӑваш академи драма театрӗ 106-мӗш пултарулӑх сезонне уҫрӗ. Унсӑр пуҫне ӑна пуҫарса яраканӗ Иоаким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Ҫак икӗ пулӑма халалласа сцена ӑстисем куракансене Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем программӑпа кӗтсе илчӗҫ. Яким Максимов-Кошкинский драматург, куҫаруҫӑ, актер, режиссер, чӑваш театрне тата киноне йӗркелесе яраканӗ. Ӑна ҫак каҫ шӑпах пысӑк экран ҫинче Хура-шурӑ фильмра курма пулчӗ. Кошкинскийӗн сцена ҫинчи пӗрремӗш ӗҫӗ Александр Островский пьеси тӑрӑх лартнӑ «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» спектакль. Ӑна 1918 ҫулта Хусанта кӑтартнӑ. Каярах вӑл тата вун-вун постановка хатӗрленӗ. Иоаким Степанович театрта илемлӗх ертӳҫи те, режиссер та, актер та пулнӑ. Ҫакӑнпа пӗрлех вӑл Чӑвашкино студине йӗркелесе яма вӑй-хал ҫитернӗ. Сарпике, Атӑл пӑлхавҫисем, Хура юпа тата ытти фильмсене ӳкерсе тӗнчипех палӑрма ӗлкӗрнӗ. Кӑнна Кушкӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Иван Яковлевич Яковлевпа пӗр ялтанах Чӗмпӗр шкулӗнче вӗренсе тухнӑ. Вара чӑваш театрне пуҫарса янӑ. Ҫавӑнпа та паян чаршава та уҫатпӑр. Ҫак Максимов Кошкинскин 130 ҫул тултарнине те паллӑ тӑватпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл театр ҫыннисемшӗн мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн куҫне уҫаканӗ, ҫутӑлӑх патне туртакан ҫыннисенчен пӗри. Ҫав тери ҫӳлти шайра тӑмалли ҫын, сума сумалли ҫын, яланах асра тытмалли ҫын. Ҫавӑнпа пӗтӗм пархатар чунпа, ырӑ кӑмӑлпа эпир ӑна паян халӑхпа пӗрле саламласа, халӑха пӗлтерсе ятарласа программа хатӗрлерӗмӗр. Театр труппинче паян 47 артист. Вӗсенчен ытларахӑшӗ Раҫҫей тата республика шайӗнче сумлӑ ятсене тивӗҫнӗскерсем. Кашниех ҫӗнӗ сезона пысӑк тӗллевсемпе пӑлханса кӗтсе илнӗ. Паллӑ-сумлӑ ҫынсене чыс тумалла, мӗншӗн тесен эпир вӑл йӗркеленӗ театрта ӗҫлетпӗр паянхи кун та. А театр сезонӗ пирки калас пулсассӑн хальхи вӑхӑтра эпӗ ӗҫлетӗп Тургенев пьесипе «Месяц в деревне» теҫҫӗ вырӑссем. Пирӗн вара ӑна пӗр уйӑх ҫеҫ ялта пачӗҫ. Вӑл тухмалла акӑ кӗҫех. Анчахрах пуҫларӑмӑр ӗҫлеме Ӗмӗр сакки сарлака Мраньккан произведенийӗпе. Унта ман Кӗтерук сӑнар питӗ интереслӗ, хама питӗ килӗшет. Ҫавна ноябрь уйӑхӗнче, ноябрь вӗҫнелле кӑларас тетпӗр. Театрта чӑнах та нумай ҫӗнӗлӗх пӑхса хунӑ. Куракансене илӗртес, тыткӑнлас тесе пӗтӗм вӑя хураҫҫӗ. Кӑҫал Вера Кузьмична Кузьмина ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Ҫавӑнпа та ҫак темӑпа питӗ нумай мероприятисем хатӗрлесе хунӑ. Ку ӗнтӗ вӑл ҫамрӑксем валли творчествӑллӑ форум. Кунта конкурссем пулаҫҫӗ, сочинени конкурсӗ пулать. Онлайн мелӗпе вӑл викторина пулать ӗнтӗ, ыйтусемпе хуравсем. Тата сӑвӑ каласа пӗрремӗш вырӑна тухмалли конкурс та пулать ӗнтӗ. Чи пахи ӗнтӗ вӑл 100 ҫулне паллӑ туни. Тата эпир кӑҫалтан пӗрремӗш фестиваль пуҫарса ярасшӑн Вера Кузьминична Кузьмина ячӗпе. Вӑл пулать ӗнтӗ ноябрь уйӑхӗнче. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӑй-халсем кӑна пулччӑр тесе калас килет. Куракансене ҫакӑнта наци театрӗн йӑли-йӗрки упраннишӗн килӗшет. Спектакльсенчи юрӑ-ташӑна, тумсене урӑх ниҫта та кураймӑн. Сцена ҫинче те литература чӗлхи янӑрать. Кунта килсессӗн чӑваш чӗлхине аса илен. Ача чухне чӑвашла калаҫнӑ, халь уже манса каян. Ну, спектакль, спектакльсем каялла тавӑраҫҫӗ вӗҫ, аса илтереҫҫӗ чӑваш чӗлхине. Ҫӗнӗ театр пуҫланать, эп курма килем. Халь паян сезон уҫӑлать, эп курма килтӗм каллех. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.